Ya. Before we study, let's pray together. Begin. Finish. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Morning everybody. Good morning, sir. How are you today? I'm fine, thanks, and you? Ya, siapa yang tidak masuk hari ini? Yes. Siapa lagi? Tidak ada ya? Oke, baik. Kita akan melanjutkan pelajaran yang kemarin ya. Nah, kita pelajaran ini adalah tema 1 pahlawanku, subtema 1 perjuangan para pahlawan pembelajaran IPA. Nah, nanti apa yang akan kita bahas di situ? Nah, nanti yang akan kita bahas adalah yang pertama, nanti kalian akan belajar, jadi hari ini akan belajar tentang percobaan ya. Percobaan sifat cahaya. Nih, kemudian yang kedua, nanti setelah kalian melakukan percobaan ini, yang kedua adalah menemukan informasi dalam bahasa. Jadi nanti yang kita pelajari hari ini, yang pertama ini, kalian akan melakukan percobaan, nanti Pak Fajar bagi kelompok ya. Ini sudah ada kelompok pertama ya ini. Nah, sudah semua kan sudah pakai semua ya. Nah, kelompok pertama melakukan percobaan, setelah percobaan selesai, baru yang kemudian yang kedua menemukan informasi dalam bahasa. Sebelumnya, Pak Fajar ada film dulu nih. Silakan kalian lihat. Kelihatan nggak ini? Kelihatan ya? Ya. Posisinya yang pada sana bisa dilihat. Posisinya, ya. Sekarang yang mati dulu. Menembus benda ini. Yang kedua, apa? Dapat dipantulkan. Nah, nanti kalian akan membuktikan, kan tadi sudah ada itu. Kalian akan membuktikan sifat-sifat cahaya itu dengan melakukan percobaan. Nah, untuk mengingat lagi, kok kayaknya tidak bersemangat gitu. Nah, kita nyanyi dulu ini ya. Ini lagunya Beca ya, namanya dari Beca. Nah, yang Beca itu kan gimana? Ayo kawan tamasya gitu kan. Nah, ini ganti nih ya. Ayo kawan belajar sifat-sifat cahaya. Ada 5 sifatnya. Mari kita bersama. Wah, sampai sini ya. Dibiaskan dipantulkan, menembus benda-benda, dapat diurai, merambat hingga lurus. Itu yang nadanya ya. Yang kita coba dulu nadanya. Yuk, 1, 2, 3. Ayo kawan belajar sifat-sifat cahaya.
dibiaskan, silang di. Nah, dibiaskan pantulkan dari dorong ke depan. Dibiaskan dipantulkan. Di situ apa? Menembus benda bening sih ya. Menembus benda bening gitu ya. Kemudian apa diurai? Itu ya dapat diurai. Merambat tegak lurus ya, Pak. Merambat tegak lurus. Nah, ya kira-kira ya. Jadi nyambung yang tadi ya. Sifat saya ada berapa? 5. Yang pertama apa? Kedua? 3. Keempat? Akhir? Nah, nanti setelah ini kan bapaknya sudah bagi kelompok asal kalian ini ya. Ada berapa orang? Ada yang 4 orang, ada yang 5 orang. Itu warnanya satu kelompok kan sama nih. Ya, ada yang merah, hijau, pink, apa lagi? Kuning, biru. Nah, nanti tugasnya sekarang menghadap ke meja masing-masing dulu. Lihat di situ sudah ada kafe di masing-masing. Ya, bagi kalian ini. Nanti tugasnya, ya coba dulu. Tugasnya kalian adalah berdiskusi mengerjakan yang ada di sini, tapi tidak dalam satu kelompok ini. Ya, nanti akan bertukar kelompoknya. Baru kalau sudah selesai, baru nanti kembali ke kelompok asal. Nah, misalnya siapa nih? Jessica kan dapat nomor 1 sama 5. Nanti tugasnya Jessica adalah mengerjakan percobaan atau soal nomor 1 dan 5. Nah, nanti nomor 1 ketemu dengan nomor 1 nih. Nanti Jessica ketemu dengan ini, ketemu lagi dengan ketemu lagi dengan Nah, nanti gitu. Baru kalau sudah selesai kembali ke kelompok awal tadi. Yang merah ketemu merah lagi, hijau sama hijau lagi kan itu kan. Baru tadi menjelaskan ke temannya. Misalnya Ilham tadi ya kan. Ilham yang ngerjain nomor berapa? 2. Nah, nanti ngomong ke Jessica. Jessica belum ngerjain nomor 2 kan? Ngomong, Jess, tadi nomor 2 itu gini cara mengerjakannya atau bendanya ini, percobaannya ini. Kamu yang menjelaskan. Kan kamu belum nomor berapa lagi? 3. Ya, lihat kamu menjelaskan nomor 3. Kamu juga nomor 4. Kan udah jadinya 5 tuh. Gantian kamu kan belum punya nomor yang lain. Nah, kamu yang menjelaskannya, kamu menjelaskan nanti semuanya menjelaskan. Kita nanti diskusinya seperti itu. Bisa dimulai? Sudah dipahami? Ada pertanyaan dulu? Tidak? Kalau tidak, sekarang silakan merapat ke dinding semuanya. Bapak aja akan atur masuknya apa? Merapat semuanya ke dinding dulu sambil dibawa ini dulu. Nomor 1 masuk sini semuanya. Nomor 1. Yang punya nomor di yang 1 ya 1 masuk. Ya 1. Ya 1 semua udah boleh. Nomor 2 sekarang. Sini. Nomor 2 yang punya nomor 2. 5 sini. 5 ada 1 orang ada berapa? Dulu nih. Sekarang sudah berbeda nomornya? Nah, ini nomor baru kalian ya sebelum nanti kembali. Nah, sekarang coba dibuka dulu halaman 1. Di situ kegiatan kita ada teks bacaan di situ ya, cahaya dan sifatnya. Nah, sekarang coba dicermati yang nomor 2 sekarang halaman 2. Sebaliknya. Silahkan dijawab di situ ya. Yang nomor 1 mana? Nomor 1. Nah, berarti cukup menjawab nomor 1 saja. Yang ini tidak usah. Hanya nomor 1 saja. Caranya gimana? Mencari jawabannya di teks ini tadi. Ya, paham? Kerjakan. Ya, nanti gimana bisa ke sana. Di sini. Sudah ketemu jawabannya? Udah yang nomor 1 langsung ke nomor 5, Pak. Ya? Yang udah yang nomor 1 langsung ke nomor 5. Langsung ke nomor 5 kamu. Soalnya kamu dapat 2 itu. Awas saya. Nah, baru dipindahkan. Ini panjang lagi. Ini tugas kalian adalah cahaya dapat apa? Diuraikan. Pembuktiannya adalah ini dimasukkan apa itu caranya apa? Siapa lebaran isi yang lain sudah ya. Terus apa masukkan kaca separuhnya, masukin kaca. Iya ini. Nah, ini
Ini kan. Nah, terus yang masuk di dalam air itu di center lah. Nih, centerin. Harusnya pakai cahaya matahari ya, tapi kita ganti. Bisa ada pelanginya enggak? Ayo, loh. Tuh ya. Ada kan? Nah, cahayanya apa saja tuh nih? Hasil pengamatan apa yang dihasilkan apa? Terbentuk warna nih, apa itu? Biru. Warna pelangi kan? Ya, disco. Warna pelangi. Ini kita warnanya apa aja tuh? Oh, warnanya ya. Kamu yang praktek coba gantian. Nah, yang pegangin, biar kelihatan di video. Paskan bayangannya dulu. Nah, gitu. Ini ya. Ada ya, pelangi ya. Nah, berarti padahal cahayanya awalnya apa warnanya? Bening atau putih? Putih kan? Terus jadi apa itu? Bisa jadi apa? Tuh, bisa jadi merah, bisa jadi kuning, berarti diuraikan itu namanya ya. Awalnya yang putih, begitu kena cermin di dalam air jadi warna-warni. Sudah selesai semuanya? Nah, kalau sudah selesai, silahkan kembali ke kelompok awalnya. Yang merah sama merah tadi, yang biru sama biru. Balik dulu ke kelompok awalnya. Nah, yang merah yang biru. Ya, sudah semuanya? Nah, coba ini sudah komplit kelompoknya yang merah komplit. Nah, sekarang tadi Diki kerjain nomor berapa tadi? Kerjain apa? 3. Coba sekarang jelaskan ke ini si Neng. Nomor 3 Neng. Kamu tulis lagi nomor 3. Pertama dulu dibuka yang halaman pertama. Yuk semuanya lihat halaman pertama tadi. Halaman kedua ya. Diki akan menjelaskan ke teman-temannya yang didapat tadi ya. Nomor 3 yuk, yang lain nulis. Silakan Dik dibacakan. Yang awal dulu halaman 2, halaman 2. Nih, halaman 2 ya. Sip. Tunggu Diki dulu. Diki silakan Dik, jelaskan. Tuliskan lihat contoh sumber cahaya 1. Nah, itu 1. Yang mana nulis? Matahari. Nomor berapa, Dik? 3 ya kamu? 3 lagi. 3 sini. Ayo, Dik. Matahari. Terus? Yang lain sama ya? Nah, tadi si Jessica. Oh, ini dulu. Jelasin temannya kamu nomor berapa? 2. Ayo, yang lain siap-siap nomor 2 ditulis. Yo, Ilham yang keras. Selesai semuanya? Sudah. Sekarang kita bahas bersama ya. Yang nomor 2, halaman 2 sekarang. Yuk coba yang nomor 1 itu mengapa kita membutuhkan cahaya? Siapa yang bisa jawab yo? Yo, ini yang keras. Cahaya untuk melihat. Nah, untuk melihat betul semuanya? Sama? Sama ya? Oke, sekarang nomor 2. Apa yang dimaksud sumber cahaya? Ya, siapa yang menjawab? Silakan Ilham. Sumber cahaya adalah semua benda yang dapat memancarkan cahaya. Ya, sumber cahaya adalah semua benda yang dapat memancarkan Cahaya. Ada jawaban lain? Ya, sepakat itu ya? Oke, lanjut sekarang nomor 3. Siapa yang membacakan? Silakan Diki. Tuliskan 5 contoh sumber cahaya 1. Matahari. Apa lagi? Lampu, senter, api, dan bintang. Ya, ada jawaban lain? Lanjut, nomor 5. Tuliskan 5 sifat cahaya. Ayo. Langsung. Saya juga tidak. Apa? Ya, Neng. Nih, belum. Lanjut. Cahaya merambat lurus. Ya, terus? Cahaya menembus benda bening. Cahaya dapat dipantulkan. Ya. Cahaya dapat dihiaskan. Ya. Tidak kuraikan. Oke. Ada yang belum jelas? Nah, kalau sudah jelas, ya. Silakan dilihat halaman 3 di situ. Sudah. Nah, silakan buat cerita tentang apa yang kamu lakukan tadi ya. Sifat-sifat cahaya tadi yang kamu temukan apa saja itu dituliskan di situ. Misalnya, saya tadi melakukan percobaan tentang ini, misalnya tentang saya merambat lurus, misalnya ya. Dengan menggunakan alat apa. Tadi lo ya. Saya tadi melakukan percobaan pembiasan cahaya. Menggunakan apa tadi? Misalnya menggunakan gelas yang diisi air kemudian dimasukkan pensil. Saya seperti itu. Ada yang pertanyaan dulu? Kalau tidak ada silakan dikerjakan. Ayo, kerjakan. Oke, kira-kira masih ada yang sulit tidak? Ada mau ditanyakan tidak? Kalau tidak ada, mari kita simpulkan bersama. Tadi kita sudah belajar apa saja. Ayo, kita tadi belajar apa tadi? Yang pertama apa? Tentang sifat-sifat Cahaya. sifat cahaya ada berapa? 5. Yang pertama apa tadi? Biasa. Yang kedua? Ketiga? Keempat? Kelima?
bacaannya kan kan. Misalnya tadi suruh bertanya apa sumber cahaya itu apa? Gitu ya. Bisa dilihat dari bacaan. Ketemu tidak tadi jawabannya? Ketemu ya. Nah, kira-kira masih ada yang ditanyakan tidak? Kalau tidak ada nanti kita akan ada tesnya ya. Jadi kita kuisnya tentang apa yang kita pelajari hari ini. Nanti akan ada latihan, kalian mengerjakan secara mandiri, tidak lagi secara kelompok. Jadi harus mengerjakan sendiri. Jadi mengukur kemampuan kalian tadi yang sudah pelajari kira-kira bisa jawab nggak nanti. Nah, gitu ya. Baik, yang sudah selesai boleh silakan dikumpulkan ke depan. Yo, yang tertib satu-satu kumpulkan ke depan. Sudah selesai ya, Sian? Oke. Nah, lanjut, yo. Siapa yang sudah selesai langsung duduk kembali. Ya. Yang sudah selesai. Ya. Terus silakan yang sudah selesai. Sebelum kita istirahat, kita refleksi dulu nih. Kira-kira bagaimana perasaan setelah mengikuti pelajaran hari ini kira-kira? Iya, kenapa senang Diki? Senangnya yang bagian apa Diki? Bagian sana. Oh yang kesini tadi? Yang percobaan tadi? Oke. Terus kemudian apa saja manfaat yang kamu peroleh? Jadi setelah belajar tadi kalian dapat apa kira-kira? Tahu apa nih? Sifat pemantulan cahaya. Jadi ternyata cahaya itu memantul ya. Nah, kemudian yang terakhir nih, apa saja kesulitan yang kamu alami saat mengikuti pelajaran? Kira-kira yang sulit apa tadi? Masalah apa? Ada nggak yang sulit kira-kira? Yang tadi yang nulis. Apa? Yang nulis apa yang mana? Yang bercerita tadi? Oh bukan yang ini. Yang mana? Yang menemukan ini ya? Oh yang menemukan situasi dan kesulitannya. Nah nanti kita pelajari lagi. Baik, nanti setelah ini silakan kalian istirahat ya. Nah sebelum istirahat silakan dirapikan dulu itu. Dirapikan maksudnya. Baik, pelajaran hari ini cukup sampai di sini. Nanti kita lanjutkan minggu depan ya. Setelah ini silakan kalian istirahat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.